Y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Nomenyete ng'a baito, aa, ee. Gochia tunde baba ng'a ee, aa, ee. Teng'aki ritoke moigwe, aa, ee. Omwanchi omorigereria o Ndisi TV, amarieta anche nkorokwa Joseph Nyakundi Siko aka Papa Siko the Bad. Egepindi eke buna nagopromisete wiki eria naende ngocha kere, naende kiairanire, etwatigerete ng'aki yaye omogusii oikire Kisumu. Bono ngochi gotu gosuka estep ende tomanye naki korwa Kisumu aa ng'ai naende omogusii achiete gochia. Igo bono ngochi korigereria tore torore naki toeresu gochia ime na oboime mono naki ekero omogusii arwete Kisumu ng'aki arenge, naki ng'aki riboa riarenge, ng'ai ribwatokanerete. Bono rende nakoirana nimbori ng'aki omogaka William Onchong'a, Onchong'a gose ntimanyeti gose noria otamete ekworo, toerese ang'o ng'aki omogusii akorwa Kisumu. Omogusii iga arwete Kisumu agatiga baria bande bamwabo riarenge komo, agacha agaika aiga ase akorokwa Kabianga, Sigisi. Gaika Kabianga, atagete anyore ense y'omweya, ense naende ere ne chindooche mbarabare, ase akobuchera amache, na ase endagera yaye endagera ekwama, na ase agosimeka agotugera enibo yaye buna chiombe, chimbori, ne ching'ondi, na ebinto binde. Bono ekero aika akabianga inse eria ya Sigisi, ebinto biaye bikamanya gochaka gokwa. Chiombe chigokwa, chikobeka chimori, chiakwa, chimbori chikobeka chimanwa, chimanwa echingoku chire. Kera egento gekaba gekonya gokwa. Agateba ng'a bono ake biangire, tiga toruo ase agwo akarokwa Kabianga. Naki akorokirwe nonya mbono Kabianga. Agatama gocha ense eye ya Maata, aiga ase tomenyete bono omogusi amenyete, akanyora ense eyio ebinto biaye biaansire gokina buya, naende mbiri gokwa. Mbuya mono mbuya mono omogaka, ense eyio nensemo eyemo gwatweresire ekero aruete aria Kisumu, iga atirete rioka akagenda nairete ense erueta, agatoka orika bianga, ebinto kere bianga, akairana rende gocha gosia. Tiga torenyore naende efashion ende gose engencho ende y'amaereso korwa ase omogaka Okari. Ekero abanto aba baminto abagusii barenge iga aria Kisumu, baika Kisumu, njaigete engaki bakong'anya korwa oo. Toeresa ango omogano, naki baruete Kisumu, mbarenge abarenge, naki ba naki babaganete gocha gocha omogaka Okari. Ekaba bono rende omong'ina oria gatigara Kisumu nyakomogendia, nomorwaire orenge, nabo abande bang'anyete bagacha Kano, bagasuka omotwe ake ase endagera yarenge, na binto binde bi'okoria. Amang'ana agatomwa rende ng'a omong'ina oyo nomonyarekwe, Mogusia akamotomera omoragori. Bono omoragori oyo tachieti koigana bono tocha totebigwe ng'a nere ochiete nere akabeka egesa kiaye akaba omora omomaragori gose bono abwo ntokomanya. Mogusii gaika kano noo bono gusii echakete, ng'omire otwarire aba aba abarugi karibu ang'e ba ang'e batano batano omo. Eke aba abarugi abwo amo gusii, bono tobise goteba enyomba enene kabisa ya mogusii, enyomba ya omogusii ere enene. Na omobasi. Omobasi nere omokungu omonene. Ore ng'ina iga ngoku Bonareri. Bonareri na omobasi nyomba enene. Na omobasi orenge mobucha ibu. Mobucha ibu na omong'ina o kabere. Omong'ina omotang'ani. Mobucha ibu nere omong'ina omotang'ani. Ase ekegusii. Ore nkorokwa Bonareri. Akanyora omomura oye ore nkorokwa Mobasi Mouru. Omomura oyo iga nkorokwa Mouru. Nigo arenge bwango ase ogokonya ise omogusii konyenya, kobasa eng'ombe akarokwa Mobasi. Naende ebasigete enchage sana. Omong'ina o kabere iga nkorokwa Nyaboke, oyo Nyamesanchwa. Omokungu o kabere ase ekegusii iga akorokwa Nyamesanchwa. Ee, iga akorokwa Nyaboke, omoka oyo o kabere omogusii. Omokungu o kabere akanyora omomura ribabu oyo nkorokwa Oiba Oibabe. Ribabe oyo nomonto obwate chinguru mono, orenge gotwara kabisa endagera kabisa ching'iti oita. Onye obotwari bwabo obomo akaita engoge chiakeba. Bono gacha konyuoma nere tachi ko aba omwana omotang'ani agakwa oyo okabere oyo ogatato oyo okane, akagenda ase oboragori, gose takagwenerigwa ataragenda boragori. Agatebiwa ngoitete engoge ee, ayaya omongoge nomonto buna aye tari goitwa. Ogocha konyora omwana oyo bono, genda ogwenigwe, ogocha konyora omwana oyo omoroke ngoge, mosweta, obosweta na obo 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 oboitebere, bono akarokwa akanyora omwana akamoroka mosweta ngoge. Nigo aria kwanyora omogaka ateba ng'a iba oibabe namba namba eyemo, oibabe namba ibere. Bono omwana oyo omosweta ngoge anyorete, iga amoro omomura omotang'ani iga amorogete oibabe, akamoroka ise, sokoro yaye, namba ibere. Eki nakio egesaku gechete gocha gekaba enyomba yo yo yomomachoge, enyomba ya omonyaribari noo noo ise nabarwerete abwo, enyomba ya omogetutu, omorangi noo achete abwo, omosigisa noo achete abwo, ne chinyomba chinde nke nke, echiruete ase mosweta ngoge, korwa ase omogucha ibu omong'ina oyo omogucha ibu. Na mosamaro nere noo aruete abwo, omong'ina oyo o kabere omogusii. Omong'ina o gatato omogusii iga arenge korokwa Bosibori, okorokwa Nyamoerere, omong'ina o gatato ase ekegusii oyio Nyamoerere. Bono Nyamoerere akanyora abamura babere. Akanyora mochorwa na motaboria omwabo. Mochorwa, ntobwate mochorwa ikangi na mochorwa ikaria. Abwo ntonya gochia, mochorwa ikangi na oyo orogoro, mochorwa ikari oyo omaate na motabori mobaroche. Mochorwa nere na abagirango, abagirango ba rogoro na abama na abamaate eh. Omong'ina o kane iga arenge korokwa Nyamekorogoto. Ase ekegusii omong'ina o kane iga akorokwa Nyamekorogoto, korwa omokorogoto ochia gosieka eh. Bono iga arenge korokwa Bwari, Bwari Monchari, chindiba chia bokendua chia bokaira. Nere abanchari, nabwo aba abande babwanire anyomete mpaka bogere, ritang'ani akanywa na omache, amache akamonywonia abamura batato, amache agakwa. Akanywa na omogere, omogere akanyora baba onyando abamura ange batato bane, ama moka amang'ana akamonyora aria bogere, agatama na abamura aba bonsi gocha. Abagere baria bagacha bakoyia abamura babo babere, bagatiga abande aa. Akamanya konyuomo akamanya gochi konywa gose ganyuomotwe gose gachietwe nyomba, na omogusii naende, Akamonyo akamonyori Machabe. Bono mwa Macha mwa Machabe nere erimo okoigwa aria. Oyo gatano, oyo gatano, Nyabweri rogoro, nere bono ng'ina. Oyo gatano nere mokeira. Mogusii iga abwate aba aba abamura bane na abasubati babere. Yaani abasuba abamura bono tokobara, bane na abasubati babere. Bono mokeira na omokungu o gatano, nere nyabweri rogoro. Mokeira mobaroche, buna anyo anyorete chinyomba, Okiambe noo bare, Omanga noo bare, gocha gocha. Oyo osita, akanyora ng'ina Sereti. Sereti nere nere ochete konyora Osero na otonde omwabo. Mobaroche. Igo mogusii nabo abwate abanto ba bang'ana iga, abande omogusii buna arenge atagete abanto abange, etondo njancheire. Abanto bande abana mbakagorirwe mbagatondirwe, mono abana bagatondirwe abande sigisi, abande bogere, abande maasai. Na abana abange naende nabarabwo ebakarogotirwe korwa endobe. Omonto arasa gotaka gokoboria igoro ya etondo ya abana, ng'aki oramoerese mpaka aigwe ng'aki etondo ya abana naki. Ekiagera abanto abange bamanyete ng'a ogotonda, na ogotonda ekero enchara yachire otonde obori, otonde amaemba lakini bono gwaretire ekegusii ng'a etondo ya abana. Naki orakere oerese mpaka omogusii ore ore iga aria okorigereretie, aigwe ng'aki etondo ya abana naki yare, naende ninki kiagera etondo eyio yabo. Erio kare, besa echi chire abanto bakogora binto nchiarenge oo, abanto ebagachinchaniri ebinto, kimbwate obori, nintagete chibando ngokoa obori ong'e chiba ong'e ebituma. Intagete richambe gose enyongo nkoira aria bogere chibando, ng'a ndete enyongo, gose ndete omena, gose ndete endagera. Igo na abanto nabarabwo gotagete omwana, na obori oraire, gose amaemba, gose etondo. Abang'ina mbare bagatagatwarire bana, ekero gia enchara, naria bakanyorire abana. Bakoimokia obori baira gose mansa gose nsigisi, barora aba enyomba eria enchara ekare gochia goita ekore, batebiwa ng'a motakoonia omo, mokonyere abande. Eh, bono Igo omonto oroche ko gotondwa arenge. Ng'a ga tiga toire obori tokonyere aba, oyo Eh. motiga airwe. Eh, oyo Ekero gochia ase ekero gochia ase motiga agotari gokwa gochia, endagera agochi konyora arie. Tari koria kwagochia motakoonia omo Mokonyere abande. Kai. Chinyomba nachio echio mwagotaka goteba ng'a chi ng'a abatondo, lakini abatondo naende mbarenge iga ababiarire aa. Nonye naende bachete abwo barokwa naende abatondo, naende abatondo mbakorete ki? Mbarenge igaa. Bono, naende ekero gi'esegi, abanto mbaga mbakabwatirwe, onye abagusii mwabua abasigisi buna bono twabua twaitete abasigisi tokabakora, abasigisi bakungu mbana goitwa na bana. Segi ya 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 gekabira bakungu na bana mbarenge goitwa. Abakungu ebangotigara omochie ba baibora abanto babucha, na abana babo abaino. Buna bono esisi esegi ya Osao-sao ya mwaka 1896 ya mwaka elfu moja themanini iga yarwanete abasigisi bagaitwa kegogia mpaka mpaka emetembe Osao-sao iga aria abasigisi bakaira bonsi. Lakini egesaku gia sigisi ngesireti ekia abang'ina mbatigarete obatari na bagaka, abamura nabo barwete rende iga iga bagachia konyora abana sigisi eruga yoka etachencheti. Lakini aria bare nabasigi, abagusii bare aria sigisi eri nabagusii. Igo abanto nkobucha barenge chinchera mbari mbari etondo oko oko okorogota korwa ase endobe, endobe nase omogusii arenge gwokia omorero otakorima. Abanto kabakaregeti iga aria gesarate. Nabo bagosamba amanyabwari baria, nabo bagosamba ebinto amatoke, bono kabanyenyire kamanu kande gose ka ka gose nonye kambori kabeire ng'a aka ngagocha goika nka ki abagachire korisia atambe, nabo gakonyenywa gasamberwa endobe. Naende endobe iga abwo ndagera njanye kobora ororo. Bono omonto otatageti mwana yamosinyire, iga nkobogoria akamwana akwo ririmo rogoro rogoro otiga abwo ase omorero oyio. Bagocha go gosamba ebinto biabo, nabo baka kanya koria, mpaka momong'ina oyo oteba gochia oigwe motakong'a ba abanto barusigwe endobe. Igo omoraria. Igo enchara ngokosi yarenge omonto otondwa. Naye otondwa. Eh, enchara ngokosi yarenge omonto otondwa. Bono omogusii ekere ba baiborwa oyo oyo no mogusii bamura omwabo omokuria, oyo omoragori, alafu oyo omosoba. Naende oyonde nambane nomosoba. Bono ekero baika igaa, ng'aki yanyarekanete, egatoka omosoba ochiire gochia aa, oyonde ochiire gochia aa, igo konya barabwo banyuomire. Bono Aa omosoba aa. Kera omonto iga ngotama obokong'u gete bwarenge Kisumu, buna barenge oyo bw'emincha, mosoba ere mogusii iga agatebire ng'a mbaigwanaine na mosoba omwabo nere orenge omokogoti. Mpaka buna yachete goika agateba ng'a omura ominto otigarete roche. Mosuba momura omwabo mogusii otigarete nyancha. Mosuba abande bagoteba gachete kobwata chinsu agasirerania akagenda pi. Tachi gocha agachia goikera ebisinka biria bia biabo Rusinga Island chiabo gochia abwo agachia gocha. Sa gachia koirana gose ongonyoiranete akanyora abanto bang'anyete eh, eh, akatigara roche. Akaba abagere ime abo. Akabera abo. Mokuria ere, ere nere otang'anete iga eminchete ng'a enchara eye endagera yakeire, twamiganire, agatang'ana gosoka. Akagebwati nere enyancha mpaka akaenda abande Tanzania bare mpaka Kenya ake igo. Eh. Naende abairi aba bainto ba mogusii mbakababwatiri. Ekero onyora buna ogenda bokuria bono igo nabo okonyora abanyabasi abwo na ababasi, abakeira, abakira, aba bono abwo na abai ng'aki bachiete oo mpaka bagachia koba naende abanto baria. Eh, baria na bono gwachia bweanko yao bwa omo omo omomura omi mwabo iso, eh, eh, abwo nang'ao ore, eh. Bono i- i norigereria nonya ngusii igaa, abamaragori iga barenge gotama korwa aria bacha komenya. Abamaragori mbaraisanta mpaka bono igaa mosocho. Nigo bare gotama bache korora Eh, ase abairi gose gose abairi orore onde oreta bono elokeseni yarenge iga iga yonsi engima nonye bono isanta Abanto mbaro. Eh, eh, bas abanto iga iga chogo mbomaragori bwarenge nonye bono iga chogo ki bosongo amaragori mbararia abange kwarora rende bono ekero yaba igo rende Ekamanya gocha bagusii bagachaka bono korosia obogambi. Aiga kano noo omogambi nkorengia omotang'ani ochorire kano kare mogusii akwa iga nkorokwa Manyanta. Bono Manyanta nere orusia abanto kano lakini abakwe rende Abasigisa nabwo abatang'ani baruete kano. Banto mbarueti kano amo, ebankoenda buna chinyomba echi chia mogusii chire. Enyomba entang'ani yatanganete gosoa abasigisa, bagaika bagaika igaa Sigisi, Kapsoiti ande iga aria, mbarasoa Kabianga. Bakanyora obokong'u mbore naende bakaribacha. Omogusii nachiete na mpaka Kericho. Abanto bande nabo baiboreire aria. Banyanta obogambi bokanya koenanwa gocha gocha mpaka bogacha goikera omo- omo- omogambi bwa omoiso omogusii bwensi oyo okoisera. Mbuya mono sana ndoche ng'a twaikire ase ensemo twaikire buna omogusii achete korwa aria twamoretire oikire gusii iga iga twarorire abang'ina baye barenge Sita. bang'ina sita. Twabaeresirwe gocha gocha. Natagete tosuke ensemo twaikire ase totagete gochia gokuna mobogambi bwa omogusi oyio. Tosuke ensemo ende, omong'ina ndigereria ngogocha, ndigereria ngo igoro iga aria. Eki nki oroche abwo? Rorete ngogocha, rorete ango okwo. Nabo ngokoereria. Rorete ango egento eki ekio toereswe ng'a omong'ina atoerese eke nki eke nyuma torachi gokuna amo obogambi kamiri, omong'ina nere nabwate ensemo yaye yaikire ng'a egento eko kerigereiri mono, eke nkento ki egetoeresa ango egento eki nki obwate koboko ase ekegusii, naende egasi yaye nereri. Oro norotero. Orote orogare orogare oro noroteru oroteru oro rogotumeka ebinto ebinge naende omong'ina agotaka otwara tagotwara goika norwa omong'ina rore. Bono ase obori obo nabo okobeka obori. Ase okorosia, bono kwabekire obori iga, bono nabo ogochaka gosonga. Ekero ogokora igo ng'aki bono oratebi omonto nki oendete gokora? Ngosonga nde. Okay. Bono ngosonga nde, bono obori momakongo aria obochafu boria, bono obogocha gati abwo ensi, okonya gokora iga ng'ora ng'ora tari igo ogotititiria, igo okoboira ng'ora iga. Iga bono echafu ngonya gocha ere gati gati aa, eria iga. Bono onyongoria iga echabu eyio nabeka iga, naende nachaka iga. Igo ng'aki bono iga ekero gwachakire? Nkwera ande. Okwo nokwera. Igo nkwera iga, naende nchake, naende nchake, obori obo boigete, igo obuchete boigete iga, naende ochake, naende ochake ng'ora iga, naende nyongorie, mbeke obochabu obo. Bono nchake, chinsemo chinsemo, mpaka obo obori bwakorire ki? Bwarabire. Bono okirete igo tiga ndakoborie, orogaro orwo nabang'ina bare korosia gose nabagaaka? Oro nabagaaka. Bono tiga ng'irane buna okirete iga ase omogaka o Onchong'a, ndakoborie, ngento ki oratoerese kiare korosia orogaro orwo mpaka rwaera rwachaka egasi? Ebi nebite bi'ebirundu na ememiso. Ebi biare gotemwa, biabekwa biasusana, biamanya korosia orogare oro. Naende mono ase bare korokwa orogare, eye yare korokwa ng'a oru norogare oroteru, oru noroteru. Orogare naria ase arosirie isiko, baremete buya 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 bakamanya kooma. Na esiko aroro bakwanekerera obori engaki y'egurugura bamaete ng'a mbura teri gotwa, noakorokwa orogari. Bono oro noroteru rokorosigwa nebite bi'emecheo na emenyinkwa. Gocha aa igoro rwamanya gocha kobogwa nemete emenyaboge echweririe, ekwenda yaye, ekwenda emegoye yaye nere ekoboa korwa ase nonye iga. Mbuya mono sana, inche bono nairo naigure ng'aki baminto eri tiyanyakwana marara kera etageka. Nare koirana ase ensemo twanyorire erieta ndire abwo. Orogare ndoro oroteru. Abande mbare bakorateba ng'a ekero ogokwana igoro ya oroteru, bagoteba eri nerieta rirusirie korwa bogere rikorokwa oroteru. Erieta abande bateba ekegusii boronge na orogare. Omwaka okare ng'aki oratebe igoro y'eng'ana eye? Ase ekegusii, buna omogaka atebe ase obori bwakanekeirwe, erwango rokwa orwambo, orogare kabisa. Arabu, oroteru nobomaene erieta eri neria Gusii, eria bogere, lakini marieta taiyo ngosangwa are, ekiagera oroteru oro mono Abagusii bakarusirie chinteru echi korwa bogere chichiiro echi chire orobebe. Erieta riria baria bakooneria egento keria ogochia gotumeka igo okoenda nakerokio. Buna bono obokeresito iga bwaruerete korwa bogere bokarugendia, abagere nabwo abatang'ani gochia gotorandia. Omonto omo okorandia ng'aki akorokwa? Iga akorokwa Nyasaye. Bono abagusii togasoa goteba ng'a. Nyasaye togosaba, twabwate erieta riaito engoro eh, eh, buna bono mogusii tabwate bando eh, omogusii ekero chibando chiacha echiarurete korwa bagere abwo eh, intwe chibando erieta riaito na ebituma eh, togakora ki? Togachiroka ge chibando mpaka bono nonye ne chibando tokoroka lakini nerieta ria abagere. Buna bono iga omogusii tabwate chumbi etwakarosirie ri ebiemba biarosiwu biaba echumbi obwansu twariera. Erieta ria echumbi ase ekegusii na omonyo bono bono iga abande bamaete ng'a echumbi eri na ekegere Mbuya mono sana, igo bono mbuya mono sana ase amang'ana ayio amansu amaya, aye omorigereria o Ndizi TV, inche Papa Siko gose Joseph Nyakundi, ominto Gichana, buna togende tonya gokwerera na gokobwatiria ekegusii buna kegocha gocha iga, naende entunda ende gotogocha, semeria ng'a amaya naro ororo. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'eng'uko. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Nyabeta. Nkieni kieke bono inge egekondo omoisia oyo. Amasikani tiga atare. Tiga yangokanire Aiya. omorembe nkoba nomorembe nkoba yaa. Amisaransa ango ng'aki kwarara inse iga. Very missed calls. Egento ekio okogania geka. Korwa mambia onye namoitire chisemi, nyancha tari kobwata. Inche negento ekebe Aye eriogo. nesimba. Inche negento ekebe eriogo. Inche nenyemotoso. Inche Tata ogenderere nenyemokwekwe. gokwana buna kera ase ogokwana. Aye naye nkorete iga nkogokora ande saa hii. Nyabeta, Nyabeta, eh, Nyabeta ye, Nyabeta, ikigwachandekera eh, Nyabeta. Negento ekiya konyora ebinto bi'ogotumeka ase eduka, na negento ekiya mono konyora eduka buna Capital Lights and Electrical Limited, eyio ekoonia chitaya, chigwaya, na ebinto binde ebinge bi'ogotumeka ase estima. Nkoonia bare chi wall brackets, chigwaya chia East Africa Cable, CCTV, full moon, floor lights, extensions, panel lights, 4 feet tubes and 2 feet tube, key sockets, na room heater, chifan, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore ime y'omochie o Kisii opposite DTB Bank ang'e na Shell petrol station. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti isano na ibere, enoti isano na emo, inye isano na isato, isano na isato, enoti, enoti mara kabere. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'eng'uko. Aye oria otorigeretie eye Ndizi TV egokoretera amaya amansu aswagire agakenonorwa y'ekegusii ekero tobwate abagaka baikaransete na omong'ina oyomo iga iga etogokwerera buya. Marieta ane Joseph Nyakundi Siko mointo ogichana omwando. Bono gosuka tore ehatua ende Twarigereirie ekegusii eke gocha gocha, twaretire omogusii mpaka yaikire ase togochia gokwanera bono igoro ya omonwa bw'ekegusii na goteba ase omonwa bw'egetabombo, elanguage y'omogusii ekorokwa mother tongue. Bono nere togochia korigereria inki gekogera ekegusii gekororekana kiasirire, na inchera ki eye gesirete, na inchera ki eye torakiegerere tokeiranie ase oboroso bwaye. Omogaka Onchong'a. Bono ebatebete abakoro ng'a makoro magoti naende aicha. Iga bo ng'a amang'ana aya moraiche yare konyarekana, Nyasae naende atokonye ato engoro etobwatisie, iga tokobuni tokworokereria abana baito. ekegusii buna koreng'ana kere, na abana abwo banche baikaranse ase tore tobatebie, na abanto abanene babere oo bamanyete amang'ana, tibateba ng'a igo nkobabetereria tore, bachire goteba rero ng'a ntichito. Na Tigito obwate Tigito engencho yaye eyio ng'a Tigito, eyio nere ekorokwa ng'a Teti. Naende bagoteba ng'a ng'a Anerok, Anerok eyio ne alive, nabo torayeroke bono. Igo bono bono igo bono twasirire Ekegusii giaito tokare kobwatia emenwa y'abanto abaao. Ee, emenwa eyio ney'abanto abaao nere egokora egasi rero, lakini nere nki togotigera omonwa oito Nyasae atotongerete intwe tweka, tokare kogenda ebinto ebiao, ma bono muna buna bono mogoteba ng'a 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 ng'ai ngochi go ng'a ng'ai ngo abakoro mbatebete ng'a ng'ai ngochi kobisa omotwe, kamakere aoroke. Na ng'ara mwana, buna gwakwana iga omo omo omogambi, ng'ara mwana abagusii iga atebete ng'ara mwana, komoriria ogotonda mbori bori, ko nere ekoboria ekobososa. Igo ng'a omonto iga anyuomete omosubati, kamonyuoma aika iga igaa, Omosubati oyio ogochia koba morito akanyora abana babere chibarongo. Omonto oyio akamanya goteba ng'a bono rero ase engaki eye yaikire, rero naende bono tindi konyuoma onde, naende teri ntori koibora onde, nere oyio bwane abwo boka baisanire, nabwo omanyete korenda. Naende omogusii oyo oonchokire obeire egento keria ki'abanto abarabu, Bakobiara bakonyora abana babere boka kebaisaneka, na intwe twaonchokire twabeire bo. Bono omwana oyo anyorete banyorete chibarongo babere, omwana oyo bagasoma, bakamanya gocha bakabagachera enyomba iga iga engiya. Abanto aba kebamanyete ime, Omwana oyomo agachia akagora esuti, akaretera ise. Ise akabeka, agachia akamanya koboria, Aba nabo gwampimete, naki yambwenera iga? Bono bono akamotebia, Akamanu nkare agwo, reta osabore toriere, ndoche gwakorire buya. Akanyenya bana embori eyio, bakaria amasonto bogakia, mambia boke bwakire. Naende bakaragera riria rimambia kegima nenyama eria. Bono omomura oyo kaimogete ng'a ngochia are kogenda, omogaka oyo akabeka esuti eria yaye agoreretwe, agaikaransa ase ka ensakia, konya gwoterera are. Omwana oria bakamanya koirana na ng'ina nyomba nyomba iga aria ng'a ng'ina bakore agosori make. Ng'ina akamanya komotebia ng'a nonya kwagorerete iso chianga echi chisuti nomonto ototochandire aye chisuti echi na emechie agochia gotarera. Mani omomura oria buna buna achia koigwa bo, ng'ina akamogenka igo akamoisanekia. Bono momura oyo bamanye gosoka na ng'ina, ng'ina atenene buna aria, erinde momura oyo agende ase ise. Amotebie, Tata, bono nkogenda nde, chinsa chiaerire, tinchikonyorwa emeremo. Ise banamotebie, Ee, tata, bono gwakorire buya, ndoche mbuya gwakorete, tikwarereire kong'a kabesa karakwo mbeke omobuko, besa ero tamoete. Ng'ina amanye koetia korwa aria ase ateneine korwa ng'a, Uu, agakorete chisuti, naende ng'ai chibesa chi chikorwa agokoa. Ochia koirania omotwe komoboria ng'a, Naki bono rende ogokwana iga, omwana nere onde omwana ke nkore koboria omwana taranyiraneria, naye ng'ai kwarusia amang'ana ayio ng'a chisuti esuti nero nkoria? Ng'ina amanye gosema eh, inche nkwakaigure nkwane, Mbakare abakare gokwana kwaigwa, osukire kegima oikire iga ase omogaka oyo aikaransete. Omogaka oria achia koira okoboko ng'a inaki bono ogokora iga, otakorua tokwane na omwana, amobua abwate mo omong'ina oria abwate omogaka oyo kegima ng'a nyite rende onye gokonyita, ndiri ndiri ninkakeroche, nyite kegima. Momura oria achia korora, naye ogo ogoita baba. Oyo ise. Bamoake chinungu kegima sika, inse achie korora amanye korusia chianga chiria ogochwererania ne chianga mokombunia. Inche kere gese mobwate, echio chianga chimoorore. Bamanye goseria ise korwa aa enyomba eye enene, agende echikoni aria ase bakorugera. Bamanya koruga obokima igaa momura oria na ng'ina, bamanya koreta omoyio, bakeba korwa bosio buna rigoko, babeka esani ere iga, baa omwana omokogoti, gose omwana mochokoro, moirere aria ase okare echikoni kwareterwa rende chinguru chiakeire, kwarora rende nki ndakore, tiga mbeke monwe igo, na mache taiyo ogwesibia. Kwabeka-beka monwe igo rende ne chinyeni chiburukaniri buna esese eria enke ekanye egekonyerwa obokima, kwabeka monwa, kwateba rende tiga ntwe ase ngokwera nkwere. Kegacha koba ng'a komoriri ogotonda mbori-bori, ko nere ekoboria ekobososa. Ayio onsi ntoyaroche narare rero. Motare gwancha mokure, abang'ina baminto mokure, erinde abana baito naintwe tokore getwakorire egesaku, batobwatie, gote nkiabete ng'a omokungu omonyaka mbana bamokora ting'ana. Naende rende eting'ana ninki? Eting'ana gote ne equeen ase egesongo, ee, no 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 omosacha ne ekingi, nere ekingi rende ere omochie. Bono rende mwacha gokora iga mwacha gototiga iga twacha gokwa. Abang'ina babeire chikingi. Eh, abang'ina bono babeire chikingi ng'a norora omong'ina ase baikaransete, ng'a kaikaransete iga ng'a noiche omogaka korwa aria, tari koimoka kerogo. Naye orarigie amato ase okorigia ochie goikaransa. Mbuya mono sana omogaka Onchong'a gwatoeresire sana buna ama ekegusii kegusii giasirire buna amasikani asirire bono enare koirana gochia ensemo ya omogaka omogaka Okari Nyakundi atoeresere ng'a ekegusii eke buna omogaka oyio arire giasirete mpaka momura oikire ase agos ago agosegetwa na ng'ina Ochia goita ise. Ng'aki togokora keirane eusi omogaka, ng'aki togokora keirane ase oboroso bwaye. Mwaka onche, yaani mwaka okari karibu. Bono inche ngoteba iga, ekegusii, omonwa bw'ekegusii nabo obwekaine mono bwensi. Omonwa bw'ekegusii nabo obweka nabo obwekaine egesongo, nabo obwekaine egeswahili, nabo obwekaine egikoyo nkere gionsi. Omonwa oyo oito bw'ekegusii, inki oro abanto aba bande batakemanyeti batagosomera ekegusii nabo bakwane ekegusii. Omofather omofather o Catholic ochagete gosonga aiga, omosongo okarokirwe ng'a Father Alleluia. Iga achete akasoma ekegusii, agakwana agasoa korandia ekegusii, agasoa gotarera abang'ina akobakwanera ekegusii. Iga arenge omosongo gose arenge ki? Eh, iga arenge omosongo, Omoitalia. Agasoma ekegusii agasoa Agasoma gokwana. ekegusii, mpaka buna aritaya omwaka oria, akairana Italy, agachia gokwana ekegusii oo. Intwe abagaaka ba Mwanyagetinge na abagusii bono ntore na mogoko buna abana baito basa bono na abanto baito bagotiga omonwa obo. Na ekiagera togaikaransa nse abagaaka batari bake togasoa koiraneria ekegusii. Togasoa korika ebitabu ekegusii. Egetabu eke egekorokwa Omogusii. Ekegoteba ekegoteba chinderi chiaito, chindagera chiaito, ebimira biaito, ne ching'encho chiaito, egetabu eke ki'omogusii. Etokerigete koetera okoigerera Ekegusii Association. Tokairana ase abana baito abake b'emechieso na abanto abanene, tokarika naende egetabu kende ase omonwa bw'Ekegusii, gekorokwa ng'a Chigosori chiareo Nechire bono, chigosori chiria chiakabeire, na bono ngosori ki chiarenge. Ebitabu ebi bionsi tokori torigete igoro y'omonwa bw'ekegusii, ekegusii gioka. Tokamanya gochia igoro bono tokarika ebitabu binde, amariogo omogusii akanyure obwena. Nyagetari chitarenge, buna barenge buna twakwana barenge gocha gocha korwa abwo Kisumu, korwa ebirubo ebimunto, bono nyagetari nchiarenge. Mariogo bakanyora babwene, naro aya abagaka bateba tokabeka egetabu eke, ng'a amariogo aito kegusii, etonyarigete ekegusii, egetabu eke nakio getobirigete ebigusii. Twarikire ebitabu ebinge ebinde ebira amatera ya ekegusii ne chitengo chia ekegusii chirikire na Doctor Okemwa, Christopher Okemwa mpaka amakana aye. Bono rende omoraria nonye na omokana onki otagoakera iga gose ngake iga. Bono rende, twamanya goteba iga, naetire ntaracha koritaya. Na nomo omwalimu bwe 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 echinde, twatwarire abasani, nkogenda boikoyo naenda bo naenda bogere naenda ii. Kanisa ya bogere, tokoigwa monwa bwa egeswahili gekokwanwa gose egesongo. Omonto bogere gose bogikoyo gose ki, orarokwe eprofesa ase obo noria orakwane ekegikoyo boronge, naende akwane ekegere boro boronge. Bono intwe gusii ng'a kokorokwa eprofesa ng'a noria bwebete ekegusii. Ng'oka kwebire ekegusii kabisa okonanageria egesongo eke, riorio aye bono kwarokire ng'a oyo ne eprofesa tomanyeti ng'a gasomete. Ekero ekero osomete nekero okonyara gokwana nabanto bamino omonwa oria obo bakoigwa. Omonyankongo omonene o South Africa Nelson Mandela iga atebete ng'a eke omonyangongo omonene korwa Irianyi ya Africa Nelson Mandela iga atebete ng'a oise gokwana na omonto gete ase omonwa oria asomerete nigo akoigwera amato, korende oise gokwana gokwanera ase omonwa bw'ororera omonwa oria abiarire noro, ee, rirorio nigo akoigwera enkoro. Bono tiga toiranere ekegusii, tiga tosomie abana baito kobare abake ekegusii, tiga tochake gokoria amatemu ya ekegusii goika class isato ase chisukuru chia gusii. Tiga ecounty government etokonye, igo rende tetea ekegusii eke, tiga torike ebitabu ekegusii, tiga tochiese chi ekegusii, tiga totenge ekegusii, igo ng'a nto igo ng'a igo ng'a naende ntosomete. Mbuya mono omoraria. Mbuya mono sana, aye oria otorigereretie ntogenderete goika korigereria naki ekegusii gegokonywa, naigure abagaka batebire aa ng'a yaya, Twasokire isiko ria isanse, nakwo ogoteba, twasokire korwa isiko y'ekegusii, naki tokoirana gocha nyomba? Oo, naigure bakweresa ng'a yaya egento togokora neke. Tiga abana baito chisukuru echi chiaito chia gusii, ase emenwa ende banto bande batikabira chiria chitaiyo, basomigwe ekegusii goika kerasi isato. Aya, bamanyire goteba iga, nyomba aa iga ase ore nyomba iga iga omong'ina, tiakonya gotebia omwana naki, ndete ekechiko, reta egechiko eke nache asomigwe esukuru ekero agocha kogenda oo. Momfundise egechi ekegusii nka, ekiagera esukuru ya ekegusii ne eyegeswahili na egesongo nigo akararia, nabo abagaka batebiwa ere bo gose teri. Naboigo, Igo naende bono, mokomenta omorari. naende omanyire komenta, karaso karamente omwaka nyugete ng'aki Okomenta akorwa. omoraria. Nonye nebigu ebigu ebigwendo buna omo omo omore omo omogaka atebire iga iga Okari, omonto omoriki egiata okori origete ebinto abana baende tosome ekegu egesongo, ore korokwa ng'a Ngugi wa Thiong'o, iga are eprofessor gairanete korika ebinto biabo egeikoyo. Egeikoyo. Bono abaprofessor baito nabo bare koirana gocha barike ekegusii, bakwane ekegusii. Abanto aba bachake gosoma ebitabu biria ase ekegusii, nonye nokobua nonya namatemu aya asetigwe ekegusii, ng'aki omwana ataigwe. Alafu igo okonyora namatanga, abanto iga igo togoitwa twaite ekegusii tore, gusii tore, omogusii okwete, abanto bamanye gochaka goita egeswahili. Genda boikwe bote gochia iga iga ebisaku ebi binde bitoetanaine ateba. Nabe eprofesa rituko erio ekero agoika oo, na eke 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 omonwa oyio obo bwoka bagokwana ekegere. Gio mombwate ase nonye onde ore ore otegererete, nabo okombwatia naki gioka bagokora gento ki eke? Bagokwana. Bono intwe abana baito, twasaririe amaene, ee twachire mpaka twaikire aa, okonyora ng'a omonto agakare konanageria nonye na omong'ina otamanyeti egeswahili, iga atagete konanageria omwana oye amokwanere gento ki eke? Ekegusii kiamanya goikerania kiebirwe. Igo ebe amatanga, neba nonye ne chikanisa, echi ekero twaikeire, tiga ekegusii kerandigwe. Abanto barandigwe ase ekegusii, baigwe gento ki eke. Bono okonyora omonto abwate nere ring'ana naende ne rigiya, naende abagusii nabwo bare abange batarai bare ase iga iga ase omokutano oyo, lakini kwanyora egento kegokwanwa neruga eng'ao etarenge ekegusii. Tiga ekegusii kerendwe, ekegusii kerandigwe, ekegusii gekwanwe, erio egere nario toranyare konyara koba tokogekonya. Onye tari bo, twasirire. Naki kiagerete omogusii kuringana buna abagaka na inche barambundise agateba ng'aki, Onasemi, osemi omwabo, obwate omwabo, obwate okoboko gocha nka. Inee! Ekero Otabwati omwabo, obwate moramwomo. Naki ogoteba ng'a aye oria otigereti ase etibi ya Ndisiti. Iga abagaaka aba bare ase engencho y'ogokobwata okoboko oirane ase oboroso bw'ekegusii, nario orache kobundiswa ekemira ki'omogusii, obundiswe chimbachero chi'ekegusii, obundiswe emebayeno y'ekegusii, ekero okogenda ande, nonya ekero ogochia korigia egasi iga aria gwachire gose enyorobi, gwakwana naki baminto, otakondora ensemo, omonto onde omanye ng'aki oyio noyominto. Abanto abange bachire korigia chigasi, kwagenda obisi y'omogusi omino, ogochia gokoboria naki ndoche igoro aiga ecertificate okorokwa moraa, oche gokwa nki moraa nonyong'ore, onyora tomaeti kegusii eki. Orore ng'aki tiga naa onde bwensi egasi. Orore igoro aye orikire ng'aki nyakundi onchong'a, nyakundi onchong'a inchuo gocha gocha ng'aki onyakundi onchong'a ng'a ase inwe, tomaeti tomaeti kegusii. Nabo tokonyora twasirie chigasi iga ase eng'encho y'ekegusii egesirete. Oyo ogokwana akorokwa Joseph Nyakundi Siko, mointo o Gichana, mochokoro bw'omwando. Igwa, onasemi asemi omwabo. Angi kande, naende abagaaka aba nimbarete, baberere ayande gochia motwe, tobasa korusia ekeminoro gose gokuna Etibi yao, etibi y'omogusii nagotebia, eyio ebwate obomanyi obonene, ebwate obwansu boisaine, enga obori borosiri buya, bokasongwa, bokairurwa, bokamanya gotobekwa, bokamanya gosiegwa nensio, are gosiga nsie, nsie ndiere kanyama kare roche, nsie, nsie ndiere kanyama kare riko. Yaani bwenyorere ekegusii gionsi ase okomoma ebitabu mbiroo. Abanto twerure, abanto berure, abagaka berure, korosia ebitabu bikobundisa abana baito. Oyo obwate ogoto, nabo akoigwa, ko oyo otabwati goto, takoigwa. Ndizi TV ne etibi yao bwanchete yanche botambe. Naende bagateba ng'a gambera omuya, togambera omobe, omobe ingoba getondo. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee.